Soke møy, måkst nit du a langsamer møy as Backe anfange? Was is denn heit für Tag? Ja, Mittwoch. Na. Wieso na? Wir fahren doch erst am Samstag. Mei du, und dann hammer zum Schluss wieder Mordshektik. Zwings mir gewiss nit. Ja, zwings mir a nit. Ich fang ja schließlich schon mal bald nur an. Du, was sagt denn der Wetterbericht eigentlich für unseren Urlaubsort? Dasselbe wie gestern. Allweil nur schön, 14 Tag Sonn. Ja, dann kannt ich die Pullover eigentlich daheim lassen. Ja, kannst. Naja, ich weiß a nit, man weiß ja nie. Vielleicht regent's und es is auf Nacht recht kalt. Ja, dann nimmst das halt mit. Ja, ich glaub a, ich nehm's vorsichtshalber mal mit. Und für di tu ich a gleich einen nei, gell? Ja, genau. Jetzt sag einmal, magst nit jetzt endlich langsam einmal das Backe anfangen? Heit is doch erst Donnerstag, oder? Ja, warum? Wir fahren am Samstag. Und wann möcht der gnädige Herr dann das Backe anfangen? Am Samstag in der Früh, oder was? Na, vergisst wieder die Hälfte. Wie, wann, ha? Wann hätt ich jetzt schon mal irgendwann irgendwas vergessen, ha? Ich weiß a nit, andauernd. Ja, genau. Ja, in dem Dings, in dem River Hotel hast kein Handtücher dabei gehabt. Ja, weil im Prospekt drin gestanden is, Handtücher han da, braucht man keine mitnehmen. Und genau so war's a. Aber dabei gehabt hast keins. Ja, für was denn? Da geht's ums Prinzip. Du, was sagt denn der Wetterbericht eigentlich? Das Gleiche wie gestern, 14 Tag Sonnenschein. Na, kannt ich ja die Pullover doch daheim lassen. Fangst jetzt schon wieder mit deinem Pullover an? Was heißt mit meine Pullover? Wer is denn zum Schluss froh, wenn ich einen eingepackt hab? Ich sag nur, Rimini, abends Pizzeria. Oh mei, oh mei, oh mei, da hätt ich ja genauso gut meine Fleecejacke anziehen können. Ja, genau, das alte, anreidige Drum, was du daherkommst wie der letzte Grattler. Ja, genau, das is jetzt wichtig. Jetzt bin ich gespannt, wann du einmal dein Arschert herbringst und dein Koffer packst. Ja, ja, ich mach's nachher schon. Wir fahren doch erst morgen. Um 9 in der Früh. Ja, dann klangt's doch, wenn wir um 7 aufstehen zum Frühstücken und danach pack ich. Untersteh di. Ich wart nit auf di. Ich fahr um Punkt 9 weg, a wennst nit fertig bist. Ja, is schon recht. Was sagt denn eigentlich der Wetterbericht? Allweil nur schön, 32 Grad. Aber ich tät vorsichtshalber nur ein paar Pullover einpacken, falls in der Nacht einmal kalt wird. Also verarschen lass mich ich fei nit, für das, dass ich mitdenk. So, was is jetzt? 5 nach 9 war's. Setz mich bloß nit unter Druck, das kann ich jetzt überhaupt nit brauchen. Sagt der Wetterbericht allweil noch schön? Allweil noch. Dann lass ich die dicken Pullover daheim. So, hammer's nachher? Jetzt hammer's. Sicher. Ich nemm die Pullover doch lieber mit. Sicher is sicher.